вай лоаме, дукха гӀайгӀа, бала бӀаргабайнай. Вай турпалча къама дукха халонаш тӀалаьттай, хӀаьта дийхадац. Из гуш да вай историга хьежача. Хьамсарча даьхех къаьста ханаш а хиннай. Цхьабакъда, бокъо йоалла цӀабаьхкаб вай дай. Цхьан цӀагӀара нах санна массане хьаорцагӀбаьнна хьакхеллаб гӀалгӀай мохк. Мохк хьакхеллача юххьанца дӀаболабеннаб баховш, хьалъяьй гӀишлонаш. Иштта хьакхеллай чурча гӀулакхий органа структураш а. Бакъда, зуламхошта дийзадац вай маьрша дахар. Дийшача наха, Ӏаьдала болхлошта, маьршача наха тӀакховда болабеннаб уж. Чурча гӀулакхий органашка болх бахаб къаман яхь йола къонахий. Даьхе бахьан ший дегӀ кхо ца деш са дӀаденначарех цаӀ ва милице прапорщик хинна ЦӀечой Мухьмада ИбрахӀим. ИбрахӀим сои зӀамига волча дийнахьа цхьана цхьана хьалкхийна, цхьана школе деша ваьха а ва. Дукха хана денз цхьана лела, зӀамига долча хана денз. ТӀаккха укхаза балха ара а даьлла, цхьана болх беш цу ОМОНе даьхкад тхо 6 шера. Цу 6 шера даьна-нанна дика воӀ вар, вежарашта, йижарашта дика воша а вар, новкъостий дика новкъост вар. Дала гешт долда цох. Шийна тӀабилла болх дӀахьош а вар, ответственный вар. Гӏийла иштта балха арадаьлча, хьатӏабаьхка кегийчарна хьехар а деш, воккхачунга де дика ювца, зӏамигачунга салам ле, эздий хила, гӏиллакхаца хила аьнна къамаьл дора. Наха дӏа хьехар дар, ший оамал дика йолаш вар кӏаьнк, Дала вар. Цхьана арадувлаш, цхьана рейдах долхаш, охране долхаш, дӏа цхьацца моттигаш лораеш, Магасе, дукха объекташ лораеш цхьана хиннад тхо. ТӀаккха рейдовый мероприятеш, дӏа проверка паспортной системы, дукха хӏама дар. Кхерам хӏама тӏабеча, малейший хӏама хилча, хьо дӏахо тетта хьалхаваргволаш вар. Ший накъостий ларбеш а, накъосташка хам беш вар чӏоагӏа. Ше ца ларлур, нах ларбур шийцар. Иштта цу хӏаман чӏоагӏа дика вар цу хӏаман. ЦӀечой ИбрахӀим ваьв февраль бетта 23-ча дийнахьа 1971-ча шера Нохч-ГӀалгӀай Республике, Бамут яхача юрта. Цар дезале ялх йоӀи кхо воӀи хиннаб. ХӀаьта программа турпалхо дезалхошта юкъера зӀамагӀа волаш белгала хиннав. Да-нана хьаьнале къахьегаш, нахаца юкъара болаш баьхаб. ИбрахӀима да Мухьмад инженер волаш хиннав лесхозе, нана Ассиновске консервни заводе болх беш, дика болхло хилар белгалдеш, Сипсо-ГӀала дукхача шерашка балха хьакъехьа белгала бола болхлошта юкъе цун сурт даьллад хьалтӀеха. Иштта хьинаре къахьегаш хьаьнал кхебу цар шоай дезал. ЗӀамига волаш, харцахьа волча дезаш вай накъа лоалахой, балха болаш ца баьхка. Лоалахошна хали мишта ва зӀамига волаш. ЧӀоагӀа харцахьа вацар, цхьанна хӀуманна новкъа вацар, е гӀеле увш вацар, цхьанна хӀуманна новкъа вацар, харцахьа вацар зӀамига волаш. Дика вар, кхы хӀама дацар, бераш ловза а ловзар, кертара араваьнна цхьанна метте ца водар, цхьа къонах строгий вар. ГӀеле мичахьа бӀаргагойтаргьяр, строгий вар чӀоагӀа, даим ший кинашка шийцар Ӏамадойтар, ишколе водар, цар мишта дийша хьажар. Иштта Грозне дийша дӀабаханча хана тӀехьа а воацаш, йиӀигаш дийшача хана, кӀаьнкаш дийшача хана тӀехьа а ухаш, царна проверка йора, цхьа къонах дукха дийша вар, депутат волаш. ЙиӀиг са йоккха, йиӀиг елла са. И йиӀиг депутат йолаш яр Грозне. Анисим заводе адвокат йолаш яр йиӀиг. Ши кӀаьнк йиӀиг долаш, Грозне ший марваша вийча елар и. Где-то в 77-м году в школе первый класс дийша ваха, в 87-м году школа яьккхар цо. Школа яьккхачул тӀехьагӀа, вай Серноводске яр вай, Серноводске яр техникум. Цига дийша, дийша. Цул тӀехьагӀа, дийша ваьнначул тӀехьагӀа, балха а этта, ППС балха а этта, университет яьккхар цо вай. Местный университет, из яьккхар цо, дийшар цо. КӀаьнк бакъда, аз хьалкхувш, сона хьалхашка хьалкхийна саг ма вий из. Обязательно. Из тха семья да, луж дар из. Воккха вар, воккха вар, зӀамига вар, зӀамига вар. АьрдагӀа кӀаьнк вар, бакъдар аьлча. Как все, аьрдагӀа кӀаьнк вар. Но послушный был. Дийша, во дийшацар, дика дешаш вар. Дика дешар. Дела, нахаца тарлуш ма вар из дика. Нахаца, новкъосташца, тхона хӀанз цӀагӀа наьна воӀ вар из, даьна воӀ вар из, тхона воша вар из. Ха дӀайода, дезал кхув. ИбрахӀим чурча гӀулакхий органашка болх бе ловча, эскаре Ӏамал де вода. Цигара цун цӀи вича аьттув боал чурча гӀулакхий органашка МВД балха отта. Бакъда, дукха ха ялалехь, ЦӀечой дезал бахай ша оалаш ма хиллара, шин кога тӀа ура эттаб аьнна хаьттача хана, нохчашка тӀом этте, шоаш хьа мел даь хӀама дуташ, рузкъах, боахамах, балхах байна, арабала беза нийсбеннаб ше долаш дола хӀама дита. Бакъда, дика нах бахьан долаш царна Ӏе фусам нийсъеннай шоай мехка. Технике вахана, и технике чакхъяьккхача, арме вахар. ТӀаккха арме дӀавахале кехаташ чуделла дар цунна, технике чакхъяьккхача институте. Нефтяной институте чуделла кехаташ дар цунна. Е институт заочно муьлхарга яьккхар цо, е педагогически яьккхар, е цхьа институт чакхъяьккхар цо. Игар и сразу техникум чакхъяьккхача. Ӏаьдала балха ваха безам болаш вар чӀоагӀа, зӀамига волаш дийна вар. И вар Ахьмад вар. Ма духхьал Ӏаьдала балха ваха безам болаш бар уж. ЧӀоагӀа безам болаш бар Ӏаьдала балха ваха. Шаккха вар Ахьмад, ИбрахӀим вар. Арме вигар даьхар, тхов тиллаш воаллар из цӀагӀара. Тхов тиллаш воаллаш арме тӀакхайкха вацар. Юха сразу повестка яьр наӀара тӀа, Ачхой-Мартанера хьа. Повестка еча Ӏовелар, повестка яьнна шийга елар, ше дӀатӀаваха веза аьнна. ДӀатӀавахар, дӀатӀа ма ваханехь цар, цигара дӀавигнай, инженерски войска дӀавигнай Москва. ДӀа а вигна, тӀаккха цо массо метте хьожа Грозный ӀодахӀар, Грозный кӀаьнкаш цига варий. Юха даха Ахьмад арме вар цу хана, Руслан цӀавена вар армера. Юха даха хьажача, мел йиӀигаш яхар сех аэропорте. Яхача дӀавигнай. Иштта юха дӀавигначул тӀехьагӀа ешар мовлат. Мовлат ешача, и ма дурий дӀавигнай арме виш. А кхун мовлат ешаш дӀавигначул тӀехьагӀа ешар мовлат. Иштта вахар арме. ТӀаккха арме волча хана кехат хӀама яздорий? Дера яздора, кехат ма яздора, со балха ма яле консервни заводе, Ассиновке. Хьалхашка телевизор хоттаденна, товел вехаш вар сурт тӀайтар. О, это хорошо живёт, я, бачкаш. Дика Ӏаш ва хьа кӀаьнк, олий. Арме служить дир. Даьла дика ва олар, дика ва олар. Техникум дика ва олар. И арме волча даь-нана елар. Юха отпуске ваийтар тӀаккха даь-нана елча. Отпуске веана, цхьа кӀира даьккхина, юха дӀавахар арме. Хьа цӀа ваийтар. Иштта вар ИбрахӀим. Дика вар, деца, неца, и воккха тха цӀен-да и велча да. Кхы ваха ца вехаш велар. ЧӀоагӀа тӀера вар из ший даьна. ХӀокху шиннел дика вар. Ваша бац цун, делахь ИбрахӀим массаьрца дика вар, йиӀигашца массаьрца дика вар. А саг яле олар аз. ЦӀа массо а юха ма яьй тхан, цхьа хӀума хьаарадаккхар, цӀа дохан мара ваха. ЦӀа мишта, саг мишта яьннав олар, цӀа ца хилча. ЦӀа а даьлча, херч баь тӀаккха ялургья саг олар. Тхо укхаза 95, первую чеченскую кампанию, 95-м году укхаза хьадаьхкар тхо, Буматара, Бумата юха а, целый чу баьхка, тӀом хьайна цигачара хьадаьхка, укхаза обосноваться даь, укхаза дахаш да тхо хӀанз. ЦӀечой дезал ГӀалгӀай мехка баха йишача, программа турпалхочун юха а аьттув бола МВД балха отта. Цхьабакъда, зӀамига болча хана денз цунца лийнна новкъостий ОМОНе тап балха. Ший новкъосташта тӀера хилар бахьан долаш, из ОМОНе царца балха аравоал. ЦӀагӀарча наха саготдеш хиннад, чоалхане ха латтар бахьан долаш, ИбрахӀим цига балха вахийта. Бакъда, цо даим оалаш хиннар да: цкъа ваьв, цкъа вала везаш ва, мохк бахьан са Ӏадал кийча хиннав из. Ну, цу хана чӀоагӀа кхераме ха яр. Цхьа араваьнна дӀаваха а, массанена хьо мича а, бакъдар чӀоагӀа форма Ӏояьккха сагах кхеравелла хӀама да а дацар. Но по форме дале а, по граждански наха хӀама хойт хьо мича да, фу болх беш да деррига. Цудухьа выходной дале а, со вале а, ше вале а, цхьана хургдолаш дий, вӀаши лардеш хьожаш вар чӀоагӀа. Цхьа совместно болх беш хӀама ма дарий дукха. Иштта хӀама нийсделча аз йоах хьога, цхьа иштта герз кхетар долаш, хӀама долаш, хӀама моттиг нийсделча, шийца бола накъостий тӀехьа тотте ше хьалха волар, ларле олар. Ну, болх ха а ховра цунна, болх ба а ховра. Цу иштта хӀама дийцача цхьа са тӀехьа кхувш вар-кх со хӀама. Бусалба нах шоайла тӀера болаш хила беза. ХӀаьта цӀечой дезал нахаца юкъара болаш, гаргало лакхача боарама лелаеш хиннаб. Оалаш ма хиллара, гаьнарча вешийла йихар лоалахо тол. Уж шоай лоалахо бахача нахаца къаьстта йоккха лелаяьй из гаргало. Уж бахача юрта цар хинна лоалахой хӀанз тӀехьа царца хьоашалгӀа леладеш ба. Цхьан юхе даьха да тхо, чӀоагӀа дика кӀаьнк вар, Даьла къинар. Цхьана хьалкхийна вай бараш, ераш цхьана хьалкхийна ба дезал. ВӀаший юхе юкъе карт йоацаш Ӏийна да тхо. ЧӀоагӀа дика кӀаьнк вар ИбрахӀим. Из миччахьа духьалкхийтача, тӀера Ӏогалвеле, фу деш да шо, фу да, мала да аьле, хаттанза Ӏанзар. Иштта чӀоагӀа дика кӀаьнк вар. Ала хӀама дац. Хилар-кх царна из, хӀама хац. Даьла хьай вакх дукха чӀоагӀа бӀаргкӀал хьалкхийна дика кӀаьнк вар. Масала, хьа шоай новкъостал хӀама эшаш хуле, цу гӀулакха мишта вар из? Ва, Везан Даьла, ма тӀех аьнна вар-кх из. Цу гӀулакха хьона хьа дезаш дола гӀулакх, дӀатӀадихьа гӀулакх дергдолаш кӀаьнк вар-кх из. Хьаькъал долаш вар, дика вар. Ала хӀама дац, чӀоагӀа дика кӀаьнк вар. Дика кӀаьнк вар-кх, дӀай-хьай вай дӀачу, хьачу лийнна да-кх, нагахьа санна царна гӀулакх де дезаш хиле, царна вайна гӀулакх де дезаш хиле, вайна иштта цхьа хьай-сай аьнна хӀама доацаш вӀашка Ӏийна да-кх тхо цхьана. Семья, да дика ва, нана дика я, хаза дика бар. Из ваьча хана кхаъ баккха хилар со даьга. ТӀаккха аз аьлар, кӀаьнк ваьв хьона аьнна. Из аьнна, едда араяьнна хьаера со, эхь хетар сона цунах. ТӀаккха кхы а цхьа ха яьннача хана ахча дахьаш хьавена сога. Хьона воӀ, сона кхаъ Ӏа аьннадаларе, аз дукхагӀа лургдар хьона аьнна. Иштта цхьа чӀоагӀа хьанал бохкаш дика нах бар ераш, Даьллахьа, ала хӀама дац. Са сай гаргало ма йоаллий агӀарца. Тха къонахчун гаргало яр а, иштта чӀоагӀа дика нах бар, чӀоагӀа ала хӀама дац. ЛоалахӀа цхьана Ӏийна а да дуккха шерагӀа. Дукха хӀама я вай цига яккха да. Юкъе карт йоацаш Ӏийна да-кх тхо цхьана даьха. КӀаьнк дика кӀаьнк вар, ала хӀама дац. Вай цунца лелаш вай вар, 18 шу кхачача хана. Дов дӀаваха Украине ший даьхой болаш. Цига авари яь виъ вийна, цӀавера мотоциклаца дӀаводаш. Цхьана лийнна вар ер шиъ массахана а. Е ИбрахӀими, из Мухьаммади шиъ цхьана чӀоагӀа цхьана лийнна бар. Миччахьа дӀай-хьай уж бахача а цхьана мара болхацар. Из ер дӀакхайкар, из хьакхайкар, иштта цхьана лийнна ба ераш. Дешача хана школе чӀоагӀа дика дийша кӀаьнк вар, хаза, хаза хьаькъал царна чакхваьнна. ИбрахӀима новкъосташта цох лаьца дувца хала дале а, цар доккхал деш дувц уж шоаш тешаме вола саг уллув хинна хилар а. Уж каст-каста болхаш боагӀаш ба ИбрахӀима нана йолча зерат де, цун бала байбе а. Программа турпалхо бегаш бара чӀоагӀа тӀера хиннав. Дукха да цох сакъердам дувца хӀамаш. Галашка лаьтташ, короче, бассейн, пустой бассейн, высотка. Цхьа хӀама яц цу тӀа дӀалуш енна. ТӀаккха буйсан обстрел йора. Да, къинагӀар хьатӀа вохта вохчаре, укхар гӀазкхашта вохар. А цу гуда Ӏоховш, до этого кхычахьа хилар. А цу буйсан виъ вутха гуда Ӏоховш ва. А хӀанз да дийш да ва, яр Ибрашка. Сом ял вац, фу да ва, сонца хьавола, итт кхы вар. Да вац, ахса юрт чу ва, белу хьажа ва. Бела, или кӀаг баккха ветар. Аз я фу да вала, хог да фу да ва, сан. Шийна чу хала кӀаг баьккха, ший лорди. Ӏаьржа лужи йолаелар хьаетт. Да, юххе цхьан цӀувтторг сага чу хьатӀавода. Короче, кхы а дӀа а бетта, кӀаг баьккха, полностью чу вайзар тхо. ЦӀа тхо вола тхо. Ер вар тхо цхьа накъост, мужичар. ТӀаккха палка цхьаъ я тхоашниг. ТӀаккха из тхоца Ӏовижа, здрасте, ну, те Ӏовижа, тхоаш Ӏовижа, юкъе вижийта аьнна волавелар вож. Короче, юкъе ца вож, эккха а, Ӏовижа тхоаш, Ӏуйранна цхьа самдеш, хьа во из долаш, расал. ТӀаккха хьа метта ваьлча, полностью хий дукха тхоаш, хий чу. ДогӀаш, из да, гуд, а чу дигӀа. Ала, самукъа дича, ва дика, Ибрас. Ну, фунна хало хилара, мала хам хилара, ди, велар ди, дӀасадоларах. Вай мехка ишколашта наьха сатем лорабаь мохк бахьан са дӀаденнача болхлошта хетаяь дукха мероприятеш дӀакхухь. Иштта ИбрахӀима цӀерагӀа а хул цу тайпа мероприятеш. Цига боккхача безамца ух цӀийча дезал а. Добрый день, уважаемые гости, преподаватели, гимназисты. Сегодня у нас в гимназии проводится акция памяти Ибрагима Цечоева, погибшего 21 июня 2004 года. Приветствуем всех участников и гостей нашего мероприятия. Согласно сложившейся традиции, мы, 7 «Б» класс гимназии номер 1 города Карабулак, каждый год чествуем героя Цечоева Ибрагима Магомедовича. Как горько нам стоять у обелиска и видеть там скорбящих матерей. Мы головы свои склоняем низко, земной поклон за ваших сыновей. Считайте нас своими сыновьями, считайте нас своими дочерьми. Детей своих вы в битвах потеряли, и все мы стали вашими детьми. Шумят под ветром сосны вековые, горят цветы невянущим огнём. Вам, матерям героев всей России, свою любовь и нежность отдаём. Маме, которой посчастливилось родить такого сына, которым гордятся все, которого чтят все. Маме, которая достойно, не щадя своих сил и здоровья, вырастила человека, который является примером нам, молодым. Маме Цечоева Ибрагима посвящается танец «Юность». Для меня словно ветром задуло костёр, когда он не вернулся из боя. Нынче вырвалась будто из плена весна, по ошибке окликнул его я. Друг, оставь покурить, а в ответ тишина. Он вчера не вернулся из боя. Наши мёртвые нас не оставят в беде, наши мёртвые, как часовые. Почему всё не так? Почему всё не так? Вроде всё как всегда. То же небо опять голубое, тот же воздух, тот же лес и та же вода. Только он не вернулся из боя. Тот же лес, тот же воздух и та же вода, только он не вернулся из боя. Мне теперь не понять, кто же прав был из нас в наших спорах без сна и покоя. Любовь к отчизне, совесть, долг и честь здесь сыновьям внушали с колыбель. И прежде чем учили пить и есть, о мужестве им песни мамы пели. Любви достойнейшая мать, не пожалейте времени, побудьте с ними, целуйте руки, они ведь вас растили. В тот день из дома ушли многие, вернулись не все. У 80 семей был траур, и на второй день из 100 семей переживали горе из-за своих тяжело раненых близких. Мы бы хотели попросить Мустафу Магомедовича, учителя истории и религии, сделать дуа за Ибрагима и за его товарищей, которые погибли, выполняя свой долг, а остальных искренне поддержать нас в этом. ТӀехье эшаш я, бакъда ИбрахӀим саг йоалае кхоаваь вац. Цун лайнар кхоачаш хиннадац. Дезал бийций а, цун цӀагӀарча наха ИбрахӀима тӀера сагӀа лу, иштта цӀаккха а хана чухь а дегчура дӀавоалац царна из. Цо дита дикаш бахьан долаш, даим наьха дегчухь ваха висаргволаш ва из. Ӏамал дика йолаш вар вайна ИбрахӀим, Даьла вар, лоалахошца дика вар. ХӀанз тхо Китиев хьа, тхона юххьа Ӏийна уж, Шовхало, Китиев уж. ИбрахӀим волаш вар из саг. Оцу сага оалар сога, оцу кӀаьнкан бе йолча сага ма ялийлахь. ЧӀоагӀа дика кӀаьнк ва хьона, дикаяр ялийлахь цунна, Ӏусман, Ӏусман вар из. Дикаяр ялийлахь цунна сага, оалар, дика кӀаьнк ва хьона. Хьо чувоагӀаш бӀаргавайча, дӀагӀо дӀа а хӀоттий лаьтта наькъа тӀа, дӀа чу ца волаш саг чувалац. Бийрашна шийга елча капек ло цо, ха гӀийбалаш болчун, баь воацача бийрашна. Дика кӀаьнк ва хьона, цунна дика саг ялийлахь, оалар сога Ӏусман. Тхона юххе баьха Шовхало уж. Дика нах бар. Дукха везар массанена а. БӀарг кхайкаболаш ва, телефон тугаш деттадар. О, вай, чӀоагӀа хаза ва яхаш. Иштта нахана дукха везаш вар, лоалахошна дукха везаш вар. Хьона цхьа хӀума хилча, хьона тӀакхочий, ваха вон цу накъостал дергдолаш вар. Даьла Къуръан вар, дика вар. Хала ханаш яр, обстановка во яр, техника яр, хӀанз-м кӀезига болх хьабе кагийча наха атта йола санна хет сона. Техника я, кӀезига желание хилча хьабе болх а ба. Цхьа хана хала ха яр, хала ха яр, техника ца хилара а, цхьа ший тайпара ха яр-кх из цу хана хиннар. Байначарех Дала гешт долда, Дала къахетам болба царех. 2004-ча шера вай мехка доккха зулам эттад. ИбрахӀим цу дийнахьа балхара цӀагӀа хиннав. Из унзархо-м шийна хезача, цӀаккха хӀама ала ца еш, из вода зуламхошта духьал. Бакъда кхы чувоагӀац. Ӏуйранна балха вахар. Аз аьлар: «ИбрахӀим, хьо сийсаз бе, Ӏуйранна цӀа ма ца вена, хьанца бе цӀа ма ца вена, хьо юха хӀана вода Ӏа?» — аьлар аз балха. Хьаийца шийна хӀама кхаьлла, юха балха ваха кийчвелар. «ХӀана вода хьо балха?» — аьлча, «Усилени ю тха», — аьлар цо. Юха, тӀаккха ма гӀо, аьлар аз, хьо ваха везаш ца хилча, хӀана вода хьо? Са дӀа а хьайна, хӀа, ваха веза, аьлар. Юха балха вахар. Балха вахача, цу кӀаьнкаша хьадувц, комарш яр яхь, генаш тӀа. ХӀанз цига вар-кх и кӀаьнк, чу болх беш вар и кӀаьнк. Хьал сурташ хьалтӀайоахача. Цу кӀаьнка дийцар сона, хьа, комарш яр яхь йохкаш. Вале, аьлар яхь, шийга хьалтӀа а ваьлла, комарш яхь. ТӀаккха ший комарш яхар яхь, и комарш шийна тӀаккха, и дӀаводаш хилар, дӀаболх хилар. ТӀаккха Тимур, Тимур цунца балха вар. Тимура ириска а елла, цунгара шийна лимонад хьа а эцна, цӀий а мелла, Тимур хила ваха везаш верг дӀа. Ша вода Тимур хьона метта аьлла. Уж дӀаболхаш, цаьрца дӀавахана из. ДӀа а вахана юха иштта. Вийсана Наташа телефон тӀа, телефон тӀа аьлар: «Тхо на помощь догӀуш да», — аьлар, Карабулаке. Ара ма, цӀагӀара ара ма довлаш. ЦӀагӀара ара ма довлаш, аьлар, на помощь догӀу тхо Карабулаке. ЧӀоагӀа тӀом бар-кх укхаза хилларг, етт, чу етт, чу етт. ОМОНе яхар со. ОМОНе яхача, хӀанз хьа цӀа кхочургболаш ба, аьлар. Юха больнице ба, аьлар, лазабаь хьабаьхка, хьабаьбаь кагий нах. Цига яхар, цига яхача, бац, вацар. Юха хьалъяхар со Русланага. ЦӀагӀара хӀамаш арайохаш боахкар. Аз аьлар: «Вай цӀагӀара хӀамаш ара хӀана йоах, кира ца доахк шо?» «Дера ца доахк, — аьлар, — ИбрахӀим дӀа ма ваьлла». Иштта хилар. А Ахьмад цу бус хьавена, машенаца хьавена. Массо а араваккха гӀертар Ахьмад. ЦӀо цига царна духьал хӀотта. Дала витнийр Ахьмад. Юха ший машен нахаца чу а хӀоттаяь, дӀавахана, линейный отделе болх беш ма варий Ахьмад. ДӀавахача юха цига хилар. Юха Ӏуйран Ахьмад хьаара а ваьнна, иштта бабий нах ухкаьрша хьатӀавеача, вайзанза ИбрахӀим, аьлар цига. Юха цига Ӏовеча Ахьмад дог кӀалдаьннад. Амани хьавала, юха цига лучи ваь хьавала верх. Чий вар, ваьга вар. Юхьмарчий иштта малх санна цӀена вар, маста ший вега яр кхийкаш. Гранат ара ма кхоссайий цо. Гранат ара кхоссана, шийца болчаьрга аьлар, хьадийцкъа мишта веза. Шийца болчаьрга, и дӀа лаьтташ боевикаш ба аьлар, царна тӀера хорам гой хьона, царна тӀера хӀамаш гой шоана аьлар, боевикех тӀера вай дӀа ма дахийта. ДӀа а хӀоттий вайга, царна тӀом байта вайга, аьлар кӀаьнко. Аьлча мичара дӀатӀаваха деза, аьлар, шоана дӀатӀаваха хьавса деза вай. ЦаӀ хьатӀаваха мегаргва, аьлар ИбрахӀима, цаӀ хьатӀаваха хьавса деза вай, аьлар. Уж балха ший воша ӀотӀабахана. ӀотӀабахача, къанз ӀотӀайийцад цар, бабаьхка, шоакха гранат ара кхоссана, куьг болаш даздаьккха. Со цу бийсанна отпуске вар. ТӀаккха отпуске волаш, иштта къамаьлаш хезадар сона, дӀа ГОВД нападени хила еза из вож. ТӀаккха отпуске волаш, сайран дӀа Карабулак-Юрта йисте тхо вӀашагӀкхийтта тхо латташ, герз детта доладелар. ТӀаккха герз детта долаш, сразу Ибраш дагавера сона. Смена ва-кх из аьлар. Ну, Ибраш воацаш, кегий нах берригаш вӀаший чӀоагӀа барт ма барий. ТӀаккха со сразу машен тӀа хаьхка Ӏовена вар со. Поликлинике со Ӏокхаьчача, уже нах латтар, Ӏа ма гӀо герз детта. Всё равно со ӀотӀа а, иккха машен царна, сона ГОВД детта моттар из. Со ГОВД ӀотӀакхаьчача, даггара дӀайо герз детта. ТӀаккха милиционера цӀогӀа тӀера сога, Шамил, герз де йоаг, да, цу отпуск хьахо вала яр сийна цӀий узала. Юха, хьаюха вирза поликлинике йолча хьаюха машен Ӏооттаяь. Цу дамажа юкъ вола, гаража юкъ вола, со ОМОНе дӀачувахар. ТӀаккха ОМОНе дӀачу сразу яьгар, Ибраш мича яхар из хаьттар аз. Уж выезде ба, аьлар. Ай, Дала ба хастам, уж выезде ба аьлар, вай цу хана ха мича ховра фуд мала да. ТӀаккха уж выезде ба аьлча, сразу дежурке дӀачувоагӀа, сай бронежилет, герз-м хьаийца сай новкъосташца цхьана. Цига дегӀар тхо тӀаккха, где-то Ӏуйран 4 дола ха яр. Ганижев Рашид, Дала гешт долда цунна, из дӀавехар шун маш. Цо аьлар сога, Шамил, вале, аьлар, цу дежурке вай список хьажа, аьлар, вай выезде бахараш малаш ба, фуд мала да. ТӀаккха цунна хӀама ца оалаш, сразу дӀаваха, список хьаийца, яьгар, Рашид, фу хилар цига аьлча. Лер уж дӀабайна ма яхий. Цига хьанийсдалар, кажется, цига хьалбаха. Массанена цу хана ха мича ховра, мича цхьан метте мара дац мотташ. Цар фу даьд, ОМОНи, ГОВД, массанахьа нах орца арабовла боацаш, ани, массанахьа чуйиттар цар. ТӀаккха тхона укхаза мара еттац мотташ, тхо арабевллараш маьрша хургба мотташ дар нона. Иштта хӀама нийсделар. ВаллахӀи, биллахӀи, во бийса хиннар бакъдар, чем. Йо, Ӏуйран уже сатесса, дӀадаьлча, уже сай герз-м Ӏоилла, со уже хьалвена. Тезет хьалвера, иштта дӀанийсделар. Вай мехка лаьттача хатараш дукхача ноаной бӀаргабелхабаьб хьамсара дезалхо къоаставеш. Дукха йижарий, вежарий бисаб воша воацаш. Дукхача дезалхойх бой баьб, лозаваьчох заӀапхо веш. Уж мо вай машаре дахар ловча байнача къонахий цӀераш вай дагалоаттаде декхар да. Кхы юха ма доагӀалда уж мо ирча денош. ГӀоза, беркате, маьрша вахар хилда вай. Байначарех Дала гешт долда, Дала къахетам болба.